Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus, mejuah-juah man banta kerina, mulihi ka jumpa kita i bas bahan perpulungen jabu-jabunta, menaken tanggal 29 Maret seh ku tanggal 4 April 2020. E maka mbera-mbera sehat-sehat kam kerina, tetap kita mejuah-juah i bas pengkawali Tuhan. Sope langa sialoken kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i bas gegeh kengasupen si tetap iberekenNdu man kami, maka ngasup kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Bapa bas Surga, ate kami pe i bas paksa enda ndengkehken kataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. Mindo kami KesahNdu si Badia si nemani, bage pe si mpepanken kataNdu e, gelah arah kataNdu kari si idengkehken kami, tole nambahi gegeh kami, tole nambahi pengangkan terlebih kiniteken kami nandangi Tuhan Dibata. Pasu-pasu kerina anakNdu si enggo nikapken jabuna pusuh perukurenna guna ngaloken kata Tuhan. Erkiteken Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Bahan perpulungen jabu-jabunta erpalasken 1 Petrus bindu 2, menaken ayat 4 seh kari ku ayatna si peenemken. Iogeken kami man banta kerina kekelengen ni Tuhan, bagenda kata Dibata. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Yesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Seh terjeng jenda pengogenta kerna kata Dibata enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, situhuna kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enda ipeseh man banta kerina perpulungen Tuhan, dalam rangka kita ngalo-ngalo sidang sinode, bage pe mperingeti 130 tahun sehna Berita Si Meriah ku kita kalak Karo, khususna gerejanta GBKP. Tapi erkiteken situasi, kondisi merebakna COVID-19, maka enggo ipeseh moderamenta, maka sidang sinodenta si ndube awalna ilakoken i bas tanggal 11 seh 18 April enda, itunda ku tanggal 7 seh kari 11 Juni 2020, sekaligus ka pe kita mperingeti 130 tahun enggo sehna Berita Si Meriah man banta kalak Karo Gereja GBKP. E maka min gia bage kekelengen Tuhan, akap kami kata Dibata si seh man banta sekali enda pe tuhu-tuhu mpegegehi kita i bas masa-masa sulit, i bas kita ngenanami situasi perbeben ras kiniseran si jadi genduari. Kekelengen Tuhan, surat 1 Petrus 2 si jadi palas pengogenta i bas paksa enda, e me surat si ipeseh Rasul Petrus man anak-anak Tuhan, kalak si erkiniteken i bas paksa si ndai, si i bas masa si ndai pe ngenanami erbage-bage tantangen kiniseran si mesangat, erkiteken ia perpulungen e iayak-ayak erkiteken kinitekenna man Tuhan Yesus. Jadi, tujun surat Rasul Petrus enda si pemena tentu saja e me guna mpegegehi perpulungen si i bas paksa ndai ngejapken kiniseran. Si peduaken tentu ka pe jadi pendilo sekaligus man perpulungen, gelah i bas masa-masa sulit, masa-masa ngenanami perbeben kiniseran tekanen i bas paksa e, ola ngadi reh ndahi Dibata, ola ngadi erpengendes man Dibata, tapi tetaplah dahi, tetaplah erpengendes, tetaplah mengandalken Tuhan i bas mengatasi i bas masa-masa sulit, i bas paksa si ndai. E maka, lit piga-piga hal si ni ate Rasul Petrus ipesehna man perpulungen, tentu enda pe sekaligus ka pe jadi perenungen man banta. Si pemena e me, Rasul Petrus mereken sada analogi kerna Tuhan Yesus e me batu si nggeluh. Analogi ertina e me persamaan. Arah pengogen enda, Rasul Petrus mereken sada persamaan antara Tuhan Yesus ras batu si nggeluh. Tuhan Yesus e me batu si nggeluh. E si pemena, bahwa Tuhan Yesus e me batu si nggeluh. Pengogenta ndai ituriken i je maka Yesus si enggo ipilih Dibata jadi batu si nggeluh e, la iergaken manusia. Tapi idilo, ipilih Dibata guna jadi batu si nggeluh. Batu, bagi si tersendiri kekelengen Tuhan, gunana e me mbangun sada bangunan. Batu palas e me pondasi sada bangunan. Alu kata si deban, arah pengogen enda, Petrus nuriken maka Yesus e me batu palas. Yesus e me pondasi doni enda. Yesus e me sang pembangun. Tujun Dibata e me arah diri Yesus Kristus mbangun mulihi kinirajanNa i doni enda, si enggo ceda, si enggo dem alu kelesa, si enggo lanai si ngikutken kata Dibata. Tapi kerehen Yesus ku doni enda, mulihi ate Dibata, ibangunNa kinirajanNa, Ia me batu, Ia me palas, Ia me pondasi i bas kita nggeluhken kegeluhenta i doni enda. Si peduaken e me, i bas pembangunen kulana i doni enda, kinirajanNa i doni enda, arah Ia mbangun gerejana i doni enda, rumahNa i doni enda, maka kita idilona jadi batu-batu si nggeluh. Enda hal si peduaken kekelengen Tuhan. Kita idilo Dibata kerina guna jadi batu-batu si nggeluh, guna mbangun kinirajanNa i doni enda, arah Ia mbangun gerejana i tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, engkai makana kita idilona jadi batu si nggeluh? Sebab adi la kita ipilihna, adi la kita idilona, situhuna kita enda terjeng batu ngenca. La nggeluh, batu, benda mati. Tapi erkiteken kekelengen Dibata, idilona, ipilihna kita jadi batu-batu si nggeluh. IberekenNa kengasupen, iberekenNa kemampun, iberekenNa gegeh man banta, gelah ngasup kita jadi batu si nggeluh. Gelah ngasup kita mbangun gerejana, mbangun kulana, arah erbage-bage talenta kengasupen si iberekenNa man banta selaku ngawan ni perpulungenNa. E maka, adina sinen misalna i bas ayat 9, memang la ndai sioge, tapi iogeken kami man banta ayat 9 nina, "Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina. Jadi sangap kal kita kekelengen Tuhan perpulungen kerina, erkiteken kita ipilih Dibata jadi imam-imam si mbelin, guna banci jadi batu si nggeluh, guna mbangun gerejana. E akap kami hal si peduaken, si gejap min kita enda bangsa pilihen, anak-anak Dibata, imam-imam si mbelin, si ipilih Dibata jadi batu si nggeluh, bukan batu mate. E maka hal si peteluken arah renungenta enda. Maka selaku batu-batu si nggeluh, kita idilo Dibata guna erberita. Gereja, kita me gereja e, kita sada ras si debanna me kulana e, maka la banci lang kita idilona guna erberita. Ayat 9 bagi enggo nde ioge kami ndai maka nina, ipilih Dibata kita guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. E tujun Dibata, ipilihna kita jadi batu-batu si nggeluh, ipilihna kita jadi anak-anak pilihenna. Guna kai? Guna erberita. Guna kai? Guna mbaba ntah pe nuriken kekelengen Dibata e ku tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, arah sehna kata Dibata enda kekelengen ni Tuhan, marilah guna jadi batu si nggeluh, mbelin kal pengarapen Dibata, gelah sipakeken kerina kegeluhenta enda mbaba berkat, guna mpetetapken ukur, guna mbaba kejuah-juahen, guna mbaba kemalemen ate ku tengah-tengah kegeluhenta. Tentu kekelengen Tuhan, sehna kata Dibata man banta i bas bahan perpulungen jabu-jabu enda, tentu jadi sada tantangen si mbelin man banta selaku jabu, selaku gereja, selaku kula ni Kristus. Maka i bas masa-masa sulit si bagenda rupana, kita pe erjuang nandangi kegeluhenta, maka kita ka pe sekaligus idilo guna mperdiateken kalak si deban, guna njadiken dirinta jadi berkat, jadi pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhenta, jadi batu-batu si nggeluh, mbangun kinirsadan ras Dibata. Hubungenta ras Dibata e, kinirsadanta ras Dibata e, mari sicibalken, sicidahken arah uga kita mbangun hubungen ras teman-temanta, raduken teman-teman sada kiniteken, raduken kalak si lit i sekelewetta, bage pe i bas kerina dampar kegeluhen si ipercayaken Tuhan man banta. E maka mari dagena kekelengen Tuhan, arah kita terus ngelakoken perpulungen jabu-jabunta i tengah jabu, alu terus kita ngelakoken kerina dahin-dahin pelayanen gerejanta ialihken ku tengah-tengah jabunta, e pe kita sangana membangun kula Kristus e, gelah jabunta megegeh jadi kinirajan Dibata. Jenari pe tentu la terjeng je saja. Maka arah kita ngelakoken kerina kebaktin-kebaktin i tengah-tengah jabunta, adi megegeh jabunta, kita pe enggo membangun kinirajan Dibata, gerejana, khususna runggunta, bage pe GBKP. E maka kekelengen Tuhan, tanggal 18 April enda, siperingeti me 130 tahun sehna Berita Si Meriah man banta kalak Karo, khususna erkelangken gerejana GBKP. Tentu enda jadi sada evaluasi si mbelin kal nge man banta, pribadi lepas pribadi, jabu lepas jabu, terlebih i tengah-tengah runggunta. Uga kita enggo jadi batu-batu si nggeluh, uga kita enggo njadiken dirinta jadi sarana Dibata maba kejuah-juahen, kemalemen ate ku tengah-tengah sekelewetta enda. E maka mari dagena kekelengen Tuhan, temanta i bas PJJ-nta, rehlah desken batu si nggeluh, Mari, i bas situasi sulit si bagenda rupa pe, rehlah kita ku Dibata. Nina Tuhan, Ia ingan cicionta. Rehlah kita. Ula jadi, jangan jadikan diri kita jadi batu yang mati, tapi kita jadi batu yang hidup, jadi pembawa berkat, jadi pasu-pasu. E maka, arah bahan PJJ enda sekali nari ipersingeti kami man banta kerina kekelengen Tuhan. Tetap sipatuhi aturen-aturen si lit i bas paksa si enda, subuk arah pemerintahenta, bage pe arah gerejanta, ertoto kita ras-ras gelahna situasi enda cepat berlalu, gelah banci ka kita beraktivitas bagi semalna bage pe ndahiken dahin-dahin gerejanta. Sehat mejuah-juah kam kerina kekelengen kami, si sakit tetap megegeh, tetap ipelimbarui Tuhan semangatndu, i bas kam ndahiken pendahinndu pe si erdahin, Tuhan tetap si mbereken gegeh kengasupen, jaga kiniteken, jaga iman, jaga imun tubuh, tetap ermeriah ukur, sebab hati yang gembira adalah obat, tapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat er-PJJ ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo aloken kami, maka mulihi ka kami ipegegehi Tuhan, uga Dibata milih kami jadi batu-batu si nggeluh, guna jadi perpanjangen tan Dibata, guna mbangun kinirajanNdu i doni enda. Ibenaken kami arah diri kami, ibenaken kami arah jabu kami, bage pe arah gerejaNdu, arah runggun enda, gelahna la ngadi kami membangun rumah Tuhan, tapi terus kami membangun rumah Tuhan, baik secara fisik, baik pe secara kinirsadan arih, baik pe i bas keleng ate, sada nandangi si debanna, gelah alu bage tande warina, ertambah-tambah igejapken kami keleng ate Tuhan, jenari pe ertambah-tambah ka pe igejapken kalak si deban keleng ate Tuhan erkelangken kami. Tetap pasu-pasuNdu gerejaNdu, i bas tanggal 18 April, iperingeti 130 tahun sehna Berita Si Meriah, i ja kami idilo Dibata gerejaNdu GBKP, mbaba kejuah-juahen, mbaba kemalemen ate, jadi berkat ku tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu pe terus bangsa negara kami, pemerintahen kami, kuta kami enda, gelah i bas kerina masalah si jadi, khususna penyebaren pinakit erkiteken virus corona, banci min pedas teratasi, gelah alu bage Tuhan banci ka kami radu ras kerina pulung bagi semalna, bage pe ndahiken aktivitas kami bagi biasana, gelah arah e pe tetap ngasup kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me pengarapen kami, tetap pasu-pasuNdu kerina kekelengen kami i bas kerina dampar kegeluhenna. Bujur Bapa, erkiteken Yesus reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Bujur man banta kerina kekelengen Tuhan, mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami, jaga kesehatan, tetaplah ernalem man Tuhan, ras tetap kita ertoto ras-ras, gelah banci masa-masa sulit enda cepat berlalu. Selamat er-PJJ, Tuhan si masu-masu kita kerina.